Dingtangmancha somaiko man·ani gimin anga Isolko mitelna gita namen kusi ong·bea. Da·alo angni ra·baenggipa subject-de, na·simangni gisepo on·tisana mangmang seng·a dongkua. Ia. Da·alo an·chingni gisepo seng·aniara on·titisan dongengana, ne? On·titisanaha. Ia seng·aniara gimanasiengaha. Ia seng·aniara changsaode an·chingniko ra·angnasiengaha. Ia seng·aniara mai? Ia seng·aniara maia? Iako an·ching skie ra·na gita nanga. An·chingni gisepo ia seng·ani on·titi dongkuengana. Uni gimin ia seng·ani an·chingo dongmitingo ia seng·aniko man·na gita an·chingara joton ka·bona. Ba ia seng·anio an·chingara bebe ra·bona. Ne? Bebe ra·bo. Uni gimin da·alo an·chingna somai on·enggipa somaiara badiangnasiengaha, batangnasiengaha. An·chingna ia seng·aniko on·damemuna an·chingna dondamchajawaha. Uni gimin iano an·chingna Johan odhai 12-ni pod 35-on dike agana. Uni gimin Jisu uamangna aganaha. Na·simangni gisepo on·tisana mangmang seng·a dongkua, andala na·simangko man·jana gita seng·ako man·mitingon re·rurabo, andalao re·ruragipa baona re·a uko ua uija. Na·simang maikai seng·ani depanterang ong·gen, seng·ako man·mitingon seng·ao bebe ra·bo. Iano an·chingna Johan odhai 12-ni pod 35 aro 36-ko anga poraiataha. Uni gimin ia seng·aniara an·chingoni gimangnasea bon·nasiengaha. Ia on·titisan seng·aniara dongaiaha. Ia seng·aniko da·o man·mitingon an·chingara uo bebe ra·na gita, uako man·na gita an·chingara joton ka·na gita nanggena. Uni gimin seng·aniara mai, skanggipa an·ching Johan odhai 8-ni pod 12-niko nibo. Iano Jisu indike agana, Johan odhai 8-ni pod 12-o. Uni gimin pil·e Jisu uamangna agane inaha, anga na·gilsakni seng·a, angko ja·rikgipa andalao re·rurajawa, indiba janggini seng·ako man·gen. Uni gimin ia seng·a ingipaara ian direct agangenchimode ian Jisu Kristoan ong·achim. Jisu Kristoan a·gilsakni seng·a. An·chingna seng·ani rama mesokgipa, jalangko chane on·gipa, janggi jokani cholko on·gipa, ramako on·gipa Jisu Kristoan ong·achim. Uni gimin ia Jisu Kristoko man·amitingon an·chingara da·on am·na gita nanggena. Da·on am·na gita nanggen. Uni gimin an·chingni Isaia odhai 55-ni pod 6-o agana, Jehovako man·amiting na·simang uko am·bo, uni sepango dongpiting na·simang uo bi·bo ine agana. Uni gimin an·ching changsao Gitel Jisu Kristoko gimatnasiengaha. Gitel Jisu Kristoming aro an·chingming bak dakako man·nasiengaha. Uni gimin da·on man·mitingon an·ching uko am·na gita nanggen. Changsao papi aro toromiko bak dakahaon an·chingara Kristoko an·tangtangni paltangni jokatgipa dake ra·chakjagenchimode, man·jagenchim ong·a ong·ode an·chingara gimatnasienga Kristoko an·chingde. Uni giminsa da·o ia seng·ani on·titi dongenga. Kristo da·alo an·chingna ka·sachakemingna da·alo somaiko on·e dongenga. Ia somaiko man·mitingo, ia seng·aniko man·mitingo, an·chingara seng·aniko bebe ra·na gita nanggena. Bebe ra·na gita nanggen. Ia seng·ani aganon a·gilsakni manderangan dike ong·aha. Manderangara seng·anina bate andalakosa namnikbatahana. An·chingna Johan odhai 3 pod 19-ona re·bagenchimode nikna gita man·gen. Maina ia seng·aniko an·chingko urgent ong·e man·china gita an·chingko aganenga. Maina a·gilsakni manderangara seng·anina bate andalakosa namnikbataha. Uni giminsa Isolni manderangko, dingtangmancha Isolara an·tangni manderangko ia seng·aniko man·mitingon, dongmitingon, an·tangtangna ra·rikchina, man·rikchina gita, bebe ra·china gita an·chingko aganenga. Maina a·gilsakni manderangde ia seng·anikode namnikjawaha. Seng·anina bate andalakosa namnikbataignokna. Uni gimin an·chingba ian dakgipa ong·jana gita, indiba seng·ani on·titi dongkuengmitingoan an·chingara ia seng·aniko man·na, an·chingara kamko ka·na ba bebe ra·na gita nanggena. Johan odhai 3-ni pod 19 indike sea. Aro ua bichal ian a·gilsakona seng·a re·baaha, indiba manderang seng·ana bate andalako namnikbataha. Maina na·simangni kamrang namjachim. Pod 20 aro 21. Maina namgijako dakronggipa sakanti seng·ako mitchia, aro an·tang kamrangni namgijako mesokatjana seng·aonaba re·baja. Indiba bebeko dakgipa uni kamrangko Isolo ka·aha, ine uarangko parape·na seng·aona re·bara, ine agana. Oe, jerangan namgijako dakenga, namani pal namgijarako dakna gita sikengachim, Uarangara seng·ani pal, andalako basee ra·gipa gita ong·engana. Da·alo an·chingara badiako basee ra·enga? Da·o seng·anide on·titisannaha, andalan pripna siengjok, andalachian gimikkon gimatna siengjok, seng·aniko boratna siengjok. Indakmiting somoio manderangde andalasa bang·batani gimin, andalani kamrangsa bang·batani gimin, manderangde andalako daknasa namnikbatengahana. Seng·anide bate bate teng·gipa ba seng·gipara gimarurangenga. Da·alo ia seng·ani ine chanchibo. Na·a ia seng·anioni bate bate andalgipa biapchina re·angrura. Baita andalgipa biapchina re·anga, inditan nang·oni ia seng·aniara gimaruranggen. Ia seng·aniko na·a chone nikruruanggen. Nikruruanggen. Maina na·a ia seng·aniona re·bajaha. Indiba andalaonasa re·angani gimin, nang·onide ia seng·anide gimaruruanggnok. Apsan daken, an·chingni kamba daken ong·gen. An·chingara nama kamko dakani pal, namgijararakosa an·ching dakangenga ong·ode, nama kamgipade an·chingonide bon·angrurugnokna. Bon·angrurugnok. Indiba namgijararasa an·chingni kamo gisiko gapaignok. Uni giminsa, da·o ia seng·ani ba namgipa kam da·alo, nama kamko dakna da·o cholko man·enga. On·titi somoi an·chingna on·kuenga. Uno miting an·chingara nama kamko dakna basee ra·genchim ong·ode, an·chingoara nama kamrangan gapaigenchimna. Indiba an·chingara namgijararako daknasa basee ra·ani gimin, an·chingni gisiko ka·tongo kam cholon bewal gimikan namgijararasa dikpripengjok. Unode ia namangipade chu·gimik an·chingni gimana sienga. Jerangan namgijako dake da·o dongengachim, jerangan namgijako dakna gita namnikbatengachim, uamangoni nama kam gimik gimangna sienga. Gimangna sienga. Changsao nang·o namgipa kamrang gimagnok. Bon·chotaode Isolko ka·sdape Isolko sao on·aona sokgnok. Ian dakgipa sal aro somoi re·bagen. Uni giminsa da·alo an·chingna agangimin gita seng·a an·chingo on·titi dongkuengon ia seng·aniko man·na nanggen. Da·alo nang·ni kam cholonoara badia pakmaenga, seng·ani batengama, andalani? Nama kamko na·ara dakbatengama, namgija kamko dakbatenga? An·ching sakantian sing·na gita nangenga, sing·na gita nangenga. Uni gimin, da·alo na·a namgija kamko dakangkuenga ong·ode, nang·oni nama kamrangde gimaruranggnok. Mainan namgija baksa bakrimaniara nama cholon bewalko gimatana. Nama cholon bewalko gimata. Uni gimin nang·ni bakrimanian, nang·ni daka kaman namgijararakosa dakaia ong·ode, ia an·chingonide namgipa kamrangde gimatna ba ong·siatna siengaha. An·chingna 1 Korintirangna odhai 15, pod 33-o indake agana, brangatako man·nabe, namgija bakriman nama cholonko ong·siata, ine agana. Namgija dakanirakosa bakrimaiode, namgija dakanirangkosa ka·angaia dakangaia ong·ode, ia nama cholon bewalde siruruanggnokna, ong·siatako man·gnokna. Ong·siatako man·gnok. Uni giminsa an·chingna ino Jisu uni janggi tangamiting somoio seng·ani on·titi dongkuenga ine agana. Bon·srangkuja. Da·alo namgipa manderangde namna cholko man·kuenga. Indiba namgijako dakgiparangde, ue ia nama kamrang seng·ani kamrangara gimaruruanggena. Maina uamangara an·tangtangko seng·aona i·bana sikja, maina uamang an·tangtangni kam namjani gimin, uamangni kam namgijako nikna kene, namgijako dakgiparangde namgijachisa re·angrurugena, re·angrurugen. Uni gimin da·alo an·chingara dikdiksa ba on·tisa seng·aniko man·kuengon, seng·aniko an·chingara basena gita nanga. A·gilsakni manderang donga je andalani pal seng·ako, seng·ani pal andalako on·sregiparang donga. Ian dakgiparangara mai ong·genchim? Hai an·ching Isaia katchinikgipani agananiko an·ching niate nina. Na·simang Isaia odhai 5-ni pod 20-ko nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Isaia odhai 5-ni pod 20-ko indake sea. Namgijako nama aro namako namja ingipa, seng·ani pal andalako aro andalani pal seng·ako donsregiparang, chi·ani pal ka·ako aro ka·ani pal chi·ako donsregiparangna aiao ine agana. Uarangna maidakgipa dukni neng·nikani aiaonmanbeani sokbana sienga, uko uamang uija. Jerangan seng·ani pal andalako, chi·ani pal ka·ako donsrengachim, dakengachim, uandakgiparangnade aiao indana agrede mamung chol dongjajok. Mamung chol dongjajok. Maina uamang ong·gija dake basee ra·aha, ong·gijako dakna an·tangtangko on·aha. Namani pal namgijako daknasa uamangara basee ra·aha. Uni gimin da·alo an·chingna namen chanchina nanggipa ong·enga. namen chanchina nanggipa ong·enga. Da·alo na·ara maiakosa, maini palo donsrenga, on·srenga, ian an·ching Kristian sakantini sing·na nanggipa ong·enga. Mingprakprak nama cholon bewarko an·chingara gimatange namgija namgijakosa an·chingara donsrengama, on·srengama, namani pal namgijakosa an·chingara basee ra·engama. Ian da·alo an·ching sakantini sing·na nanggipa ong·enga. Uni gimin gisik ra·bo, pangnana ia seng·ani ba namgipa kam ia a·gilsako dongchajawaha. Ia a·gilsakoni namgipa kamko gimatna gita Saitan namen rakken kamko ka·engaha. Uni gimin da·alo somai sokbagen. Namgijako dakgipade namgijan dakangaigenok. Moilagipade moila ong·aigenok. Rongtale name janggi tanggipade namen janggi tangaigenok. Uni gimin indakgipa sal aro somai sokbana skang an·chingara an·tangtangna namako basee ra·na gita nangenga. Maina namgijako dakgiparangde uamang maiko dakenga, uako uijana. Andala aro re·ruragipade an·tangni ja·gitotako uija, maio ja·gitota, ma·sija. Andalani gimin, nikjani gimin, uamang banona re·anga, bachi sokangenga uko uija. Uni giminsa an·chingara seng·aniko man·na gita nangenga. Seng·aniko man·na gita nangenga. An·chingara Daniel odhai 12-o agana, ia andalao re·gipa ba namgijako dakgiparangni gimin, Daniel odhai 12-ni pod 10-oba an·chingna agananiko an·ching nikna gita man·gen. Anga iako poraiatna gita sienga. Iano indake sea, bang·an an·tangtangko rongtalatgen, aro an·tangtangko bokatgen, aro namatgimin ong·gen, indiba denggugiparang denggu dakanggen, aro denggugipa pilakba ma·sijawa, indiba gisik gnanggiparang ma·sigen. Iano an·chingni Daniel odhai 12-ni pod 10-o agana oe. Bang·an ia bon·kamani somoio on·titisanjok ine ma·simna, bang·an an·tangtangko rongtalatgenna, namatpilgipa ong·genna, gisik pile janggi tanggipa ong·gnok, namgija bewalo janggi tanggiparangba gisik pilgnok, namatpilgnok, indiba denggugiparangde mamung saloba an·tangtangni denggu dakaniko uijawana. Ian kena nangbatsranggipa ong·a. An·chingara denggu dakgipa dolo namgijako dakgipa andalani kamko ka·gipa ong·genchim ong·a ong·ode, an·ching mamung saloba an·tangtangni namgija dakaniko uijawa. An·tangtangni dakako ong·nikaigen, an·tangtangni dakanganiko namnikkuaigen. Uni gimin, ian dakgipa sal aro somai sokbana skang an·chingna on·titi seng·ani dongkuengon, ia on·titi seng·ani donggipakoan an·chingde ra·na gita nanggen, bebe ra·na gita nanggen. Ong·jaode an·chingde an·tangtangni seng·aniko, an·chingna on·gimin seng·aniko gimatna siengaha. Gimatna siengaha. Uni gimin nibo, ia bon·kamani somoio salni on·titiko ba bon·a sianiko uie bang·a manderang an·tangtangko rongtalatgen, bokatgimin ong·gen, indiba denggugiparang mamung dakeba uijawa ine agana. Ian kena nangbatgipa ong·a. Uni a·gilsakni manderang jean namgija kamko dakengachim, uamang an·tangtangni namgija dakaniko uamang uijawa. An·tangtangni maio ja·gitotenga, maia namgija kamko ka·enga, uamang uijawa. Ong·en nikangaigen, an·sengen nikangaigen, kusi ong·angaigen, cha·angaigen, ringangaigen, pekangaigen, mamanti namgija kamkon ka·angaigen. Batesa, batesa namgija kamko ka·na sikbatruranggen namgijako dakgiparangde. An·chingna Isaianiko an·ching niataigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Uamangde nambate, an·sengbate cha·naha, ringnaha, an·sengnaha rikangaigena namgijako dakgiparangde. Isaia odhai 56-ni pod 12 agana. Hai, na·simang drakka bitchiko ra·bana. Aro anga poraitena. Hai, na·simang, anga drakka bitchiko ra·bana, aro an·ching chu ringe okkana, aro knalsal da·sal gita ong·gen, aro una bate dal·begen ine uamang agana. Oe. Nibo, ringgipa cha·giparangde, anga chu ra·bagen, anga indike dakgen, aiao, mijataman angni on·ako ringjok, aiao, ga·suamo an·senga, aro an·tamde an·ching bang·bate ringna, an·tamde indike dakna, indike ku·mongruruanggena ringgipa cha·giparangba. Ne? Mamung dakeba bisong an·tangtangni namgija dakaniko uijawana. Uni gimin ian dakgipa sal aro somai ong·engon, toromirang, jean Jisu Kristoni re·baanina an·tangtangko tarisogiparangde seng·aniko man·a. Uamangde an·tangtangko rongtalatgena namatpilgimin ong·gena. Uni gimin ripengrang, anga iako bon·chote poraiatna gita sienga. An·chingara badia dolo ong·gen, iako an·ching da·alon tik ka·na gita nangenga. An·chingara maiko dakna sikbatangenga, an·ching an·tangtangni gisikko nina gita nanggen. Angara mai dakanikosa basee an·tangna ra·enga, iako anga sing·na gita nanggen. Maina bon·kamani somai indike ong·gena. Parape odhai 22-ni pod 11-o agana. Oniako dakgipa onia dakangchina, moilagipa moila ong·angchina, aro kakketgipa kakket dakangchina, aro rongtalgipa rongtala ong·angchina. Ia bon·kamgipa parakatani somoi, bon·kamgipa Isolni Jisu Kristoni ka·sachakani do·gako chipani ja·mano ia kattara ong·gen. Moilagipade moila ong·aigenok, onia dakgiparangde namgija dakgiparangde namgijan dakangaigenok, rongtalgipade rongtal batroroanggenok, kakkete janggi tanggipade kakket batroroanggenok. Da·alo, ia bon·kamani somoi an·ching janggi tangeon. An·chingara mai dakgipa dolo, badiagipa ong·enga? Na·ara an·tangko kakketbatna sike janggi tanggipa ong·engama? Ma namgijako tuge cha·boke namgijako dakbatna na·ara nang·ni gisikora chanchiengama? Ian da·alo an·ching sakantini chanchina nanggipa ong·enga. Gisik ra·bo, seng·ani on·titi dongkuenga. Ja·man chakkuja da·alo an·ching. Da·alo ia seng·aniko man·bona, ia seng·aniko, ia seng·ani ian Jisu Kristo ong·a. Jisu Kristoni kamrangara namgipa kam ong·a. Da·alo an·chingni kamo cholono an·chingara an·tangtangko namatpilna gita nangenga. Uni gimin hai an·chingara da·alo Kristoko man·amitingon an·chingara uko am·na. Uni sepango dongpiteon an·chingara hai uo be·e, an·chingara Kristoko man·e, uo bebe ra·e, janggi tanggiparang ong·na ine anga bang·gija angni agananiko aganemna anga iano matchotatna gita kusi ong·bea. Isol na·simang baksa dongchina, angni ska aro bi·ani ong·a. Amen.